Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 13, a neu 54 pan 58 ciang. Jesu in a khanna khua a tun ciangin kikhopna inn sungah mipite thu hilh ahih manin amaute in lamdang sa uh a, hih pa in hih bang pilna le hih a lamdang vangliatnate koi panin ngah ahi hiam? Amah in khutsiampa tapa hi lo ahi hiam? A nu Maria a kicinu hi lo ahi hiam? James, Joseph, Simon le Judah-te amah sanggamte hi lo ahi uh hiam? A sanggam numeite zong eite tawh omkhawm hi lo ahi uh hiam? Tua hileh amah in hih thute khempeuh koi pan ngah ahi hiam, a ci uh hi. Tua hi-a amaute in amah a thusim kei uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute kiangah, kamsangte in amau khua le amau inn sim loh mundang tengah zahtakna a ngah uh hi, a ci hi. Amaute uplahna hangin tua lai-ah na lamdang tampi a bawl kei hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.